Cruz, Ningning Faharit, Bienvenido Sazon, Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sazon, Ambrosio and Edna Mangalan, Alejandro and Carmencita Coronel, Daag family, Lopez family, Amelia, Pearly, Francis, Dennis, Charla Ray Manalansan, Ana Maria and Ana Maria Lourdes Ancheta, Joel and Divine Tayag, Marino Pexon, Edwin, Richelle, Kimrin, Alejandre, Imbong and Riza Masangkay, Romy and Malu Masangkay, Richard, Janet and Sean Mendoza, Imelda Suncio. Birthday, Teresita Basco, Lawrence Salipio. Safe Travel, Tony Tess, Jessica Roque. Para king makapasubaling kaya Duwanandi, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerbian Irelan Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Diwen Erin Remedios Binus, Rizalyn Binus, Derek, Chris and Liza Pineda, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Ring Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcelen Shangri-La Gilas, Francelyn Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Von and Mylene Bitug, Joshua Angeles, J. Carreon, Mark Jenner and Cherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Mark Leo Gatus, Alan Kayanan, Jeronimo Gatus Jr., Inocencio and Mary Grace Datoy, Mark Leo Gatus, JP and Juby Sason, Uji and Marie Chris Sason, Allen and Manet Mangalanlan, Francis Dabu, Edgar Parbo, Kimpi Cortez, Ramil and Emma Lugiman. Para king Malagwang Kapaldanandi, Teresita Sarasak, Consuelo Mendoza, Josie Hinco, Terry Dabis, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Eddie Gilas, Ernesto Bolos, Carmelita, Almario Manlutak, Gilbert Gintu, Alejandro Coronel, Ines Gosum, Norma Gueco, Jesus Calaguas, Clarita Capulong, Francis Roby Gosum, Consuelo Calma, Elba Kayanan, Jude Chermain. Paraging kapayapan ding Kaladuwadi, Robert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Hamong Osegyaw, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loretta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Criseta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Jennifer, Rapi, Feliciano Jr. and Sr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Eduardo, Valentina, Parico, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelino, Justin,
Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Gliceria, Presi, Zenaida, Feli, Carlito, Consolacion, Magtoto, Celedonio, Manabat, Amado Ramos, Roberto Wang, Wilmar, Maximo, Henaro, Encarnacion, Irene, Cecilio, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Pasita David, Sani, Thomas Diaz, Soledad, Robredo David, Dolores Castro, Marcelo, Filomena, Serapin, Milagros, Antonio, John Mendoza, Carmencita Taibad, Felipe, Primitwa Songlao, Tuburcio, Pasencia Tolentino, Apo Sinto, Apo Nene, Asinto Jr., Estelita, Seferino, Ramon, Remedios, Virgilio Jose, David Kasupanan, Herminia Songlao, Drens, Esperanza Garcia, Eusebio Ocampo, Jean De Leon, Victoriano, Filemon Cuenco, Victoriano Malig Sr. and Jr., Fortunata Malig, Crystal Jade, at ding sablang kaladwak yung purgatorio, lalong-lalo na tetang ala na makaga nakakarelo.
Anting beto nga familia miti puntamo kilagi ni ipampo ning anak kampo ning banal na espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, hating pamakisan metong ning banal na espiritu, mantabe kay kayungan. At kaya ko ang timurin. Pakamalan kong kakaluguran, makatipon tapong ngening katlo ng Domingo, ning Kwaresma, panawuning pamanyawad tawad at pamagbalik lub king Ginoo. Panawuning pamanukikeya king dala ning kapibabatan at dala ning lugod. King kataymikan din kay katamong puso, kay katalang pagkalungkutan, detang dakala penandit, pegarya na katamo ning kamwa, karing puso tamo. Detang dakala penandit, ay kay katamong mwa, may mungang pamanasakit, kay katamong kapwa, karing kay katamong sarili. Anyawaran taming kapatawaran, ning balang metong at ning apong Ginoo. Itamongan, magkumpisal ko. King Diyos, sa mayo payong tutu, at kaya kayo kapatad, ulimi kasala kong bina, King isip, amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nitay panigapu ko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginota mo. King Diyos sa mayupayang tutupa kaluluwa na katamo, at king pangapatawa da rin kasalanan tamo, yuli na katangan sana, king biyalang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning sablang pakalulo, impaning sablang kayapan, pan kumayap na ring sugat abunga rin kay kaming kasalanan at kaimutan, awsan mo king magayuno, manalangin at irake karing kapatad ming sablang bagay maya, tatanggapan ming palpikasala kami, ing kasalanan mi parating at syuarapan mi, potang masisira kami lupaulin ing kainan mi. Bustan mong ingke kang pakalulukat mo na keng kapanaligan. At tayra na kami kay kabaning metong akwares maning pamanisi. Painturuking matik din ang tulaning pamanyubling miye. Idiadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo. Ang mabibiyempon magari kambe mo king kametong aning banal Espiritu. Diyos manggaman king alanganga. Pamamasang iba't king libro ning Exodo. Migsalitaya ing Diyos at ilareti ring kayang amano. Ako ing ginungke kong Diyos, amiluwal ke kayo, iba't Ehipto, nung nukarin ko mayalipan. Eko mikakayaliwang Diyos, subali kanako. Eko gagawang larawan para ke kayo, o nano pamang kawangis, ning nanong at yu ka rin banwa. Keti king yatu, o king danuman, o king at yu king lalam ning yatu. Eko duro ko karin idolo, o sasamba kareti. Uling ako,
ing ginungkekong Diyos, Diyos yang mapamangalulu. Parusan ko retang masama kanako, at pati na ring karelang palipi, ang gana karing karelang apu, at apu king tud. Dapot, papakit ko ing lugod ko karing libo-libong lahira, detang malugod kanako, at maminto karing kautusan ko. Eye gagamitan ing lagyo ko king marawak akapagnasan. Uling ako ing ginungkekong Diyos, parusan ke ing nino manggagamit eos tu king lagyo ko. Igalang ye ingaldo painawa at papagbanalan ye. Atin kong animal do para daptan yu ing obrayo. Dapot ing kapitong aldo, metong yang aldo ning pamagpainawa, ang makatagulaling para kanako. Alang metong man amaliaring magobra king aldo iti, emong ikayo, nune pati na ring anak yu, ding kekong alipan, ding kekong sese animal, o kaya ring taong dayuan, amaki pamalen ke kayo. Kilubning animal do, ako, ing ginungkekong Diyos, lelangan ke ing yatu, ing banwa, ing dayat malat, at ing sabla-sablang at yukareti. Dapot king kapitungaldo, pepay nawa ko. Ita ing sangkan, nung bakit ako, ing ginu, pepanuwanan ke ingaldo pay nawa, at gewa keng banal. Igalang ye itatayo at iimayo, ban kumaba ing biyeyo king labwad, ababye ko ke kayo. Eko makamate kaparang tao, eko makipangalugod, eko manako, eko sasaksi, king ekatutuan laban king kenu paman. Eye ang kaminan ing balening kaparayong tao, eye ang kaminan ing asawa na, ring alipana, ring baka na, ring kayang asno, o ing nano pamang bandina. Itiya ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Ginu at chula keka, di nga mano ning biye alanganga. Ginu at chula keka, di nga mano ning biye alanganga. Tutukitangan po. Ginu at chula keka, di nga mano ning biye alanganga. Ginu at chula keka, di nga mano ning biye alanganga. Ginu at chula keka, di nga mano ning biye alanganga. Ginu at chula keka, di nga mano ning biye alanganga. Batas ning ginuganapya, babiyang bayong biyeking tao. Apanaligan mula ring tuntunan ning Ginu. Kabias nan babiyera king taong halang balo. Chula keka, di nga mano ning biye alanganga. Ginu at chula keka, di nga mano ning biye alanganga. Ding kautusan ning Ginu matulid la, maning
tupad tulaing kamtana. Ding utos ning ginuutos la, babyelang sala karing mata. Chula keka, ding amanu ning bie alanganga. Ginua chula keka, ding amanu ning bie alanganga. Karapat dapating gumalang mitmong takot king Ginoo. Sukat manatili ti kapilanman. Di ngatul ning ginupawalang katutuan. Alayang kakabiran hinuman. Ginua chula keka, ding amanu ning bie alanganga. Ginua chula keka, ding amanu ning bie alanganga. Malang maigit king ginto, maigit lang pibuburian king dali sa ginto. Mas mayo mula kesa king inuyat, maigit lang manyaman king pulot panilan. Ginua chula keka, ding amanu ning bie alanganga. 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 Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Mala ingadwan daring Hudyo at kabyasnan, ing paninto ng daring Griego. Dapot ikami, ipanaral miya i Kristo, ami paku king krus. Aral makatakid karing Hudyo at kamangmangan, para karing pagano. Dapot para karetang ginaos ning Diyos, Hudyo laman o pagano, iting aral ya i Kristo, ing upaya at kabyas na ning Diyos. Huling imbala mo kamangmanga ning Diyos, may git king kabyas nan ding tao, at ing bala mo kay naning Diyos, sikanan na may git king sablang sikanan ding tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ulining lugod ng emo nano ni Diyos king yato, binyanay bugtong ng anak, baning ninumang maniwala, kayo, mirinan niyang be alananggo.
ing ginuman tabi ke kayo, at kingkekang espiritu. pamamasa king maya pabalita agpang kang San Juan. Ligaya keko, o Ginoo. Mapilanaldo bayo miras ing Paskwa daring Hudiyo, Jesus sinubaya Jerusalem. Karas na kilubning templo, dis nano ring taong mami saling baka, tupa ampon patipati, antimurin ding talapaglibe kwalta, pakalukluk karing karelang lamesa. Ginawayang pamarug, king mapilan kapirasong lubid, at penabinongan lumwal king templo. Pati na ring baka, tupa, sakano pinyambulat ding pera daring talapaglibe kwalta. Penwag no ring karelang lamesa, at nga nang sinabi karetang mami saling patipati. Ilwalyo keti, ing ega na ganang yan, at tuk na nga niyeng gagawan palengki, ing pibale-bale ng ibpako. Kanitaraga na karing alagad na, ing amano ning kasulatan. May kakaluko ko puso, king pamagmalasakit, king pibale-bale mo. May kilam laring Hudiyo at ngara, naning wagang papakit mo kaya kami, para apamatuliran mo, ing kaya kang depatan. May kibat ni Jesus. Lasa kanya iting templo, at kilub ning atlong aldo italakad keng pasibayo. Ding Hudiyo ngarang minat ba, 46 mabanwaran ning gagawan iting templo, at ika, italakad me kilub ning atlong aldo, dapoting templo nga manwana, yapin itang kayang katawan. At inyang sinublining mebye, aga nakadaring alagad na, king sinabi napin iti. At meniwala laking kasulatan, at king sablang sinabi ng Jesus. Kanitang Jesus sa Jerusalem, para king fiesta ning Paskwa, dakalang meniwala keya, inyang atang alandala, ring mikakaragulawagang depat na. Dapot i Jesus, napigkatiwala ing sarili na karela, pablasang balunongan ding tao. Nakailangan ning patutu, tungkol king nino pamang tao, king nano pamang tao. Uling Jesus, baluna ingat siyo king puso, ning balang tao. Pakamalan kong kakaluguraning maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko, o Kristo. Kumusta kayo po? Kumusta po yung kasiping yo? Kutang yo kaya, sabihin nyo kaya, magbuisit. Okay, yan. Sabihin mo, nung asawa mo yan, balo ko maluwat mo ng buring sabihan. Ngayon pong aldo ngayon ngayon katlong Domingo ning Kwaresma, simple mo po yung kikatamo pong pisabyan. This will be some sort of a review of what we have discussed so far during the Lenten season. Inya pong mumunang Domingo, pisabyan tamo nalulawari ring sukat ikumpisal. Nga tamo pin kanita, nano maning sobra, maski mayap, marok. Nano maning sobra, maski mayap, maging marok. Kutang, ingmwa, kapag ang galit sumusobra, nagiging poot. Kapag ang pride sumusobra, nagiging pagkahambog. Kapag ang pleasure, magandang pakiramdam, sumusobra, nagiging pagpapasasa o kalibugan. Ang pagkain, kapag sumusobra, nagiging kalawe mo kako. Nagiging katakawan. Kapag ang pagmamayari sumusobra, nagiging kang ganid. Kahit hindi sa'yo, ginugusto mo. Ang inggit, kapag sumusobra, it becomes envy, maging dirya. At kapag ang pahinga, sumusobra, nagiging kang batugan. Bawal ang sumusobra sa ating buhay. Kaya pakisabi sa iyong katabi, tignan muna ng seryoso. Tignan ng katabi. Pakisabi sa kanya, huwag kang OA para ang buhay natin ay okay. Pakisabi sa kanya, huwag kang OA para ang buhay natin ay okay. Gusto natin ang buhay na okay lamang.
Maralas po kukutnan ko rin mi asawa. Kumusta naman yung kaya kayong pamiyabe? Okay mo po. Isipan ko nano waring okay. At kutnan ko lanano ita. Wala pong masyadong away. Nag-aaway minsan. Sakto lang. Gusto natin ng ganyan buhay. Yung hindi lumalabis, hindi rin nagkukulang. Hindi po ba yan gusto nating lahat? Inya pong misa nating, kakwento kayo niya misa na Miyerkules. Ating kong kakwentuhan na meto nga ima. Mamoblema ya po tungkol kayang asawa. So may pagkwento kayo po, mayangan kay Kilwal, ning maluwat ko ng kakalaguran na ini. Dadala niya po ining metong kareng anak na. Metong anak kaya pang malati, siguro mga duwaya pang banway ta. Kabang may pagkwento kami, sabi na kako, amo nga nang makanyan, medyo magkasakit na ako kayong pamiyabe ming may asawa. Panayang mumuling mapagal ning asawa ko. Babiyan na naman yung kailangan mi. Babiyan na yung pera, babiyan na yung sustento. Pero karatang na mapagal na eh. Pakanan kaya saguli, matudtud na eh. Eh naman kumusta ning anak na. Mas sweet ya pa kako yung aso mi. Nga nang makanyan. Nano kayang gawan ko among? Maragol kong problema nga nang makanyan. Inga na ako yung mituturan. Uli ning pali ko buntok. Dakal ko rin po pa mga ilangan eh naibibye ning asawa ko. Kasabi-sabi na pamo ka rin. Ining anak na mamyalong iya. Dudurot ya kayong lamesang makanyan. Atabing nining baso na yung imana. Miugseng inuman kang imana. And the next thing, ipakirot ko. Ining ima, penampaling nining anak na kingharapan ko. Kitnan ke. May bigla ko. Sabi ko makanyang kaya, what gewa mo ita? Sabi na kako, malikot niya po kasi eh. Pakibat ko kaya, ali, may pena sakit tuling malikot niya. Pena sakit me, uling muwaka. May pena sakit uling malikot niya. Pena sakit me, uling muwaka. Anger is a necessary feeling. Even Jesus felt anger in His life. Kapag nagagalit ka, dahil may nanakit sa'yo, kasalanan po ba yun? Chingreme. Kasalanan po ba yun? Timoy ng asawa mo, biglang may number 2. Kasalanan ba na magagalit ka? Kapag nagalit ka, dahil may nanakit sa'yo, ibig sabihin, tama ang pag-iisip mo. Kapag hindi ka nagalit, pero may nanakit sa'yo, mayroong hindi tama sa pag-iisip mo. Pero ito, kapag tumawa ka at may nanakit sa'yo, ang ibig sabihin, may tama ka na. Pakitignan nga ang katabi mo. May tama ba yan? Anger is a necessary feeling. Jesus too became angry in His lifetime. At dimdamtamo yan ting ebanghelyo. But the ultimate question now is, if Jesus became angry, and this same Jesus knows the very nature of humanity, balo ning pangataw, imburi ng sabihan, okay mo ing mimimwa, huling normal king tao ing mimimwa, ing kutang kay katamong tao, makanano tamong mabiyasa kang Jesus, nung makanano mimimwa. How did Jesus become angry? Number 1, dindam tamo king ebanghelyo ngayon Aldo ngayon ni. Linob ya king templo Jesus, king ebanghelyo ng San Juan. Mind you, dempong 4 na ebanghelista nga rin ni, sinulat lang ang tungkol king kwento ngayon ni. But they all have a different version of the same story. Iwan nga ng 1 evangelista nga na, linob ya Jesus king templo, ikit na naning malilyari, ikit no ring magtindang pati-pati, baka tupa nanuman maglibe pera. At nanong gewa na, kinanwayang pamarug, iba't kareng lubid. He made a whip out of cords. At pehenabi na lapalwal king templo, rening magtinda, penwag na laring lamesa. But the most important detail is, alayang penasakit ni meto nga tao, Jesus.
He made a whip out of cords. Pero alayang tiran ni meto nga tao, king kayang pamarug. Jesus is angry, but He will not hurt anybody. And we will understand this better nung bakit makanining gawa ng Jesus. Kapamila taning, nung balikan tayong istorya na namang San Marcos, an earlier gospel, maybe 30 years, bayo ining pangasulat ng Ebanghelyo ngeni, kinwento ning San Marcos sing milyari, linubya ka ni Jesus king Jerusalem, at kalub na king Jerusalem, may gumasidya king Jerusalem, king malilyari king templo, o ning may bengila. At kinabukasan, kay bat na Betanya, may balik kaya pa si king templo, at karina la penabi ring magtinda. Ing buri ng sabyan, pelipasa ng Jesus, ing kamuana. Minisip ya pa mo Jesus, ang giyang mimuaya. Jesus' anger is a wise anger. Kamwa, amit mong kabiasnan, kutam. Ika, potang mimimuha ka, mimisip ka pa, o dugpaning dugpa, nanong nga dampot mo, basibas mo king asawa mo. Katlo, king Ebanghelyo ng San Lucas, bayo yalino bi Jesus king Jerusalem, tengi sane ing Jerusalem, uli na ning ikit ng malilyari at ing kapalaran ning Jerusalem. He wept over the city of Jerusalem. And this means Jesus' anger is full of mercy. Inggewa ng Jesus, iba't king kayang lunos. Ingkutang, potang mimimwa ka, biyasa ka pang maglunos, biyasa ka pang mibata. Jesus' anger is wise and merciful. Inya po kanong misan nating may pagindredos king dalan. Hawla po betis din nga duwang arene. E ako po balo nung kakilala yula. Abak maranon, magkapela king dalan, kay ba't nang magdapog. Magkapela makasipit yung palis king karelang kilikiling makanyan. Magkapela nga duwang mi kumari king dalan makanyan. O ning ating mamirapal palub king obra. So, imilyari po, mamulay ning lalaki, tira ning babaeng magkape. King malagwang sabi, miyug saying kape, karela nga dua. Kutang. Seryoso ya pang kutangin eh. O ba't miyug saying kape, king tasa? Bakit po? Ot miyug saying kapeking tasa? Uling? Tirande? Ali? Miyug saying kapeking tasa? Kasi kape ing lamaning tasa. Nung soft drinks sa lamaning tasa, soft drinks ing miyug saying tasa. Now the question is, what fills the cup of your life is what will spill out of your life. Potang ating tinod keka, potang ating migpamwa keka, nanong lumwal king biye mo. What fills up the cup of your life is what will spill out when problems shake you, when someone makes you angry. What fills your mind and your heart is what will come out of your life. Panaoning Kwaresma, kutnan ming sarili mo, nanong mangat mo king puso mo. Uli nung nanong mangat mo king puso mo, yahan naman ning lumwal king asbuk at pangimot mo. Nanong luluwal keka, kamwa amanyira o kamwa amanulo. Kamwa amanyira o kamwa amanulo. Is it anger that destroys or anger that heals and orders? At burida kayo pong muling ating dadala na assignment. Nakupin balang Domingo, dinanda kayo pong assignment that you can practice kauli yu pa mo po. This is what I call
a seminar on anger management. Ready na kayo po? Medyo masakit niya pong gawanin eh. Pero mayan lamo pong tandanan. Ready? When you are angry with someone, think before you talk. Okay? Number 1. Kapag mimwa ka, king meto nga taong mas anak ke ka, kumaring anak mo, mimwa ka kaya. Count up to 10. Okay? Mamilang ka pa hanggang 10 and then talk. Number 2. Kapag king kamuan mo, mimwa ka king meto nga taong kasing edad mo, kumaring kapatad mo, count up to 30. Mamilang ka hanggang 30 and then talk. Number 3. Nung mimwa ka king meto nga taong mas matuwake ka, count up to 50. Okay? And then talk. Patse mimwa na ka man, king misis mo. Mamilang na kang mamilang. Do not talk. Kapag mimwa na ka man king mister mo, just talk and don't count. A happy wife is a happy life. Amen? Pareho lang pong asawa rin. Tibatan yung pareho. Just kidding. Anger is not a license to hurt others. You can be angry, but you cannot hurt anybody. That is the first moral principle you have to learn. Pwede kang muha, pero ka pwedeng manyira. Pwede kang magalit, pero hindi ka pwedeng manakit. This is your first moral responsibility. Lalong-lalo na kingkekang pamilya. Amen. Talakad tamong ini at ipasyag tamo yung kikatamong kasalpantayanan. Sa salpantaya ko, King Diyos si pamaypayang tuto, lina lang king banwatiyato, at kang Yeso Kristo nga anak ng bugtong nga ginutamo, pengagliking upaya ng banal Espiritu. May bayit kang Santa Mariang Birhen, dinasalam ng upayang Poncio Pilato, may bako king krus mete at may kutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlong aldo, sinubliyang mebe. Pepay ta siya banwa makaluklok, wananing Diyos, si pang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung karing mabiang pomenga mate. Sasalpantaya ko, king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katoliko, king pamisamakding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king be alananga. Amen. Manalangin tamo king ginutamong Yeso Kristo, ban kalupan na magintamong biyasa at malunusan, nanumaning kaya katamong panamdaman. Kabang nga tamong manalangin Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potanging tao, maninton niyang meto nga Diyos sa panalanginan at panaligan. Ipagkalubong eya manakit aliwang Diyos, subali king iba, ing anak at ing Espiritu Santo, bansamban luguran at suywan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potanging tao, maninton niyang meto nga kasalpantayanan, ban paniwalan, bustan mo nga katabmo na ka, Ginoong Yesus, pakiramdaman na ing sasabyan mo at tukyan ing daraptan mo, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potangin tao, maninton niyang meto nga kapanayan, akeya nga panaligan. Bustan mo nga tuklasane ing ama na mong tumayad at munye sigla keya, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potangin tao, maninton niyang tapatalugod. Bustan mo nga tuklasan na ka, Ginoong Yesus, ang mabiya ka ring tao, karing karelang amano, at dapat ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Potanging tao, maninton niyang meto nga komunidad. Bustan mo nga tuklasan ing Santa Iglesia, anting bale ng iba mo,
Anong nuno akatab mo, rin kekang kapatad, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoong Yesus, maging malapit kay sana keka at lakwas da kang aluguran. Emo kaniting Eucharistia, nune karing sablang dapat mi at amano, at akilala ka sana, king wangis daring taong kaya kaming kailangan patawaran at panupaya. Uling ginura ka manggaman king alang angga. Amen. tinapi abungan ng gabon at ibagalan ng tao para kaya kami magawang tinapi. Yung kapamilya tayo, misteryo
Manalangin kayo kapatad, baning kayo katamang daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan sanang ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at kaligayan ng kayang lagyo, king kaya kataming kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo ka pamilataning grasya na niting sakrifisyo, ikesanang manyawad kapatawaran, makasadyaking mamatawad king metong at metong, itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumantabi kaya kayo, At kaya ka ang timurin, yat nayo ring pusoyo. makayat nanaw king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Unepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalanganga at lubos mayupaya. Iting maula ng panahon ng grasya, yung regalo mo king kekang familia, ban makapagbayo kami pilubluban. Dirinan mo king sikanan, ban padalisayan din kaya kaming puso, ban asupil din kaya kaming hilig, at kapamilatanan niti, malaya kaming makasuyo kaya ka. Tuturo mo kayong mibiyebiya kaniting lilipas sa yato, kabang ding pusumi, makayat nala, king ema pupupos sa yato. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kaya kang ligaya layon makyabe nga lang tok ng babi kapurian kaya ka, at ngaming kakanta. Ika pening banaloy pa, iba't paking kamumula ning iyato, dinake mo na kami king kaya pa ng punlugod mo, ban maging kaming banal, antimo nung makanano kang banal. Balikdan mi karing matamong mapamakalulo, iting balayan na makapadurot keka, itubod me ing banal espiritu mo, ban lukuban ng puan pabanala na ladeting ay na yampang mi keka, ban magawalang katawan, ampon daya, ning anak mong kaluguran ni Yesu Kristo, kaya kami meging anak mo naman. Kanitang me wala kami ampon me lili, at emi neakiting dalan pabalik kaya ka. Lalo mo pang pepakiting pakalulo mo kaya kami. Jesus, ing anak mo yung bukod mong banal at talang kamalit-malit king matulid. Penibala na yung sarili na karinggamat mi, at pepabuste ng mi pakuya king krus. Dapot bayo na lain at siyat ding gamat na, pilataning banwa ampon yato, kingalanganggang waganing tipan mo, pignasaning pagmasusyaning Paskwa, kaya bereng disipulo na. At atandanan mi pa, kabang mi sulu-sulu laking apunan, kinwane ing tinape. Pepasalamata na kampon pinuri, piraso ne, at dinwang ne karing disipulo na at ngana. Wanan iti kayo nganat mangan kayo kaniti, uling iti ang katawan ko, ami daon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat nga punan, ngening kamalaya ning isot ng aning sablaking sarili na, king kapamila taning dayang bubo na king krus, kinwaning kalis sa mitmong alak.
Pasibayo na kang pepasalamatan ng puan pinuri. Dinwang ning kalis karing disipulo na at ngana. Kuanan niya iti kayo nganat minum kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ko. Ing daya ning bayang puan na lang hanggang tipan. Ami bubu para kay kayo yung puan para karing sablang tao. Ban kanita mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti king pamigagana kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Oy pa, balikdan ming met mong luguding familia mo inaus mong makirake king metong mong sakrifisyo ng Kristo. Layon pagkala mo king upaya ning banal espiritu, may ulo king nanumang pamisasagsagan ng pone pamikaintindi, ing mibuklod-buklod kami king metong mong katawan. Papanatilyan mo kami ngan misasan metong king kasalpantayanan ng ponlugod, kambe ng Francisco ing papami, at Florentino ing obispo mi. Sopan mo kami nga beabe mi talakad king kayarian mo, hanggang na king Aldo talakad kami harapan mo, king kakarinan mo. Ban makiyagom king biering banal, kambening Nuana Virgen Maria, isa nuseng esposo na, ding apostol at ding kapatid ming mayangon na biye, hapanibala mi king pakalulo mo. Kanita, mi kabos na king sablang alino ning kamatayan, mi uli na kami king kakarinan residya mo para kay kami, king bayong pamaglalang, at idalit ming sunis ning kapasalamatan, kambe ng Kristo, ing ginuming sinubling mebie. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, ipang mayupayang tuto, kagumning Espiritong banal, pupurihan da ka, at parangalan manggaman kingalangangga. Kambening maragula ka panaligan, King Dios, ang mapibabata at mapamatawad kay katamo. Mausta mo kayang ini, kapamilataning panalangin na tiro ng Kristo. Ipaming mo
Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bangking kasopaning kaya kang pakalulo, parati kayong mitimawa king pamanali paning kasalanan, at mikabiyos sa lang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi, kambening maligayang kapanaligan, ing panyatang ning talapangabos mi, Yeso Kristo. Uling kaya kayong Keren, kayarian, payan at at kayo payan at ting ligayo, manggaman king alananggo. O Diyos, sa ipaming ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emo sana babaliktan din kaya kaming kasalanan, nuning pansinan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan ng puan pisan metongan may agpangking kaburian mo. Ika mabibiyan puan magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaan ing ginumantabi sanang parati kaya kayungan. At kaya ko ang timuri. Idakit ang iniking balang metong ing tandaning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kong kakaluguran, niyo ing kordero ning Dios. Niyo Yeso Kristo, ing lupa ning kabiasnan at pakalulo ning ipa. Niyo'y milalako king kasalanan ning yato, mapapalad tamo, ikatamong mayayaos ban makirake king biye at misyon ng Kristo. Ginu, yak matang pantanggap kaya ko, dapat yagas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, king pamakira kami kaniting sakramento, tanggapan mi saning kapatawaran mo, at matipon king miyabe-yabe king pamisan metong at kapayapan, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Makuyad mo pong announcement, na kayo po luluklok. Kayong pong daratang March 8, kayong Friday, alas 3 po, ing pamagstasyon king dalan ng Cruz tamo po, kanya pong barangay Santa Ursula, at kaya rin na po nita, ing Banalamisa, king bisitas na po ning Santa Ursula. And on that same Friday, king Biyernes mo rin po, March 8, maganap niya po yung second Bamboo Organ Choral Concert ning Mirabilia Day Choir, kaya po kaya katamo pong pisamban. Free po yung admission, kaya po may sabing choral concert. 6:30 na po ning bengi, kaya po king kikatamo pong pisamban. At katlo po, karen pong balang Sabado na po ning bulan ning Marso, except Black Saturday, makabuklat niyo po yung kikatamong seminaryo para karen bisa pong lungob ka rin at mag-entrance examination. Dito pong Palub Junior High School, bisa pong lungob Senior High School, at bisa pong lungob pre-college. Agyan pa po rin kami college na, bisa la pong lungob seminaryo at sumubok king biya pa magpari. Karen pong pengari, guardian, sana po eyo po pipigilan ng kaya kayong anak. Malyari ko pong parehistro, king kaya katamo pong opisina, ban ibiyan na po ng parokya at ng vocation committee tamo, ita pong entrance examination fee, at ita pong para king transportation da po papunta king seminaryo. Kaya pong daratang Sabado, iatadla pong sabi-sabi mag-register pong mag-exam tamo, king katamo pong seminaryo. At atin din pong dengaliwa po, diretso na pong mag-exam ka rin, nung agyuyo pong iatad, at buriyo pong na po ipabalo king opisina, malyari mo naman po. Karembisa pong lungob Junior High School, Senior High School, at pre-college. Takal pong salamat. At katataw yan, panabilin po lalong-lalo na kareng sisimba, lalong-lalo na po king kilwal. Adwan ni po kayo, sana po so panyo po rin magobra tamo ban ligpit po, rin katamo pong luklukan, hanggang itapos yula mo po palapit, kaya ni po king katamo pong pisamban, eyo po lalakwan lalong-lalo na king kilwal ning bakod, at malapit king bakod, maralas po malalakwan lamo po, kung no ka rin nyo po liklukan, pisan pong bengi dudurot ko, makapadurot la po rin luklukan, karing katamo pong gardens. Sana po so pantala po, ibalik tala, nung iatala po api patong-patong, ilapit tala po, kingkatamo pong pisamban. At katatawlian, kareta naman po magdalang sakin, ditak pong kapibabatan. Ulinging parking tamo po, malatine para kareng dakala makisakin. Anya pong misan, melunus ko po kareng kikatamo pong mag-guide king parking. Migulisakan niya po, king meto nga magdalang sakin. Tuturune po, nung no ka rin niya mag-park. Mag-park ko, no ka rin ko bisang mag-park. Aintindihan ko po, mamirapal ko pong lungob Kenny. Pwede ko pong mimwa, pero ala ko pong karapatan manasakit king kayong kapara. Okay? Pwede pong mimwa. Pwedeng magalit, pero bawal manakit. Pwedeng mimwa, pero pwedeng manyira. Assignment, isong kamuan mo, anak yake ka, 10 seconds. And then talk. Pagka-edad me, kamuan mo, 30 seconds, and then talk. Kapag matuwaya ka, 50 seconds, and then talk. Pachay misis mo, inkamuan mo, just count, don't talk. Pag yung mister mo, inkamuan mo, talk and talk, don't count. Pero iyo panas sa kita. Inginuman tabi kayo. At kaya kon, Timori. At bendisyonan na kinin Diyos sa mayupayang tutukang beda rin kaya kayong pamilya at pakamalan king diye. Ipagkalub na kaya kayo, ing pusong mapibabata at mapamatawad, king lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ume kayo, king kapayapan. Salamat, King Diyos.